Peregrinu hamutuk 1045 husi Ataúro iha ona fatin konsentrasaun Pelican Paradise Tibar atu partisipa misa solene ne'ebé sei dirije husi Papa Francisco iha loron 10 fulan Setembru tinan 2024. Prezidente Komisaun husi Parókia Nossa Senhora de Fátima Ataúro, Padre Guido Pereira informa, oráriu viajen sarani sira fahe ba etapa rua, hahú iha loron 6 to'o 7 fulan Setembru, tanba la loran tasi boot. Tuir lista ne'ebé ami rekolla ona, ami-nia peregrinu sira, ema 1045. I ohin primeira etapa nian, horisehik ami mai 348, ami mai horisehik, i ohin ida ikus nian, 502 pessoas. Ne'ebé ema target ne'e, 502 pessoas, maibé no mós sarani Ataúro oan sira iha Dili, i orsida mós sei konfere tan atu iha lista finál nian. I ami-nia peregrinasaun ida-ne'e hanesan diferente tanba mai husi tasi. Ne'ebé ohin mós hanesan tasi ne'e boot maka'as, maibé ami-nia peregrinu sira konsege to'o iha fatin ami agradese. I ami mós hanesan agradese tebes mai fatin ne'ebé preparasaun ne'ebé di'ak husi autoridades, liuliu husi governu ne'ebé maka liuliu husi ida ne'ebé maka hanesan fasilita ne'e mak Ministériu Turizmu ho Ambiente, diresaun, ministériu ne'e mak hanesan tau matan tebes mai ami, no mós administrasaun estatál ne'ebé mak instala fasilidade sira iha ne'e, i no mós kona-ba hahán nian, kona-ba transporte ninian, i ministériu sira interligadu, ho sira ne'ebé ADN, i sira ne'ebé hanesan tau matan tebes mai ami, ami sente katak ami haksolok tebes tanba fasilidade sira-ne'e hanesan apoiu tebes ami. Iha fatin hanesan, Julieta Freitas José Araújo, ne'ebé tuir peregrinasaun ne'e, sente satisfeitu atu partisipa misa solene sei prezide direta husi Papa Francisco iha Tasitolu. Tanba la'ós tinan-tinan ne'ebé ami sente haksolok no ami lakon vontade atu partisipa iha misa ne'ebé mak sei hala'o rasik husi Sua Santidade Amu Papa Francisco. Ha'u-nia esperansa i ha'u fiar katak prezensa Amu Papa Francisco mai doben Timor-Leste bele fó garantia no fó hanoin di'ak liu ba ami-nia joven sira ne'ebé mak oras ne'e daudaun sei moris ou sei la'o hela iha, daudaun iha konflitu nia laran. No fiar katak buat hotu sei la'o di'ak tuir ema kristaun, ema katólika nian. Saudara kemana tebes, kita na. To'o duni fatin ne'ebé, to'o kontente. Kontente maka mai to'o duni. Kontente, tanba hakarak hadomi. Atu hasoru simu Amu Papa. Entretantu, tuir observasaun iha fatin konsentrasaun ne'e, hetan seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste.